Дырмит Гәлиа, Тҟәарчал адәыӷба ҩеит. Тҟәарчал адәыӷба иахьа иаарц иҟоуп анырҳәа, Тҟәарчалаа хәыҷи дуи зегьы еизеит астанциаҿы. Абраҟа зхаан адәыӷба зымбацыз ауаа рацәаҩӡан. Убарҭ иреиуан аигәылацәа Маци Жьаци. Абарҭгьы адәыӷба иазыԥшын. Хараӡа адәыӷба абжьы раҳаит арҵәааҳәа. Инаԥшызар, ала ҩахылып, агәгәа ахга, иаауеит адәыӷба. Зегьы шазыԥшыз астанциаҿы ԥшьаала аҽааннакылт. Ахахьы ицо, аҵыхәахь ицо ауаа 10 ҳәа ахәаԥшра иаҿын. Тҟәарчалтәи Хәаҭ уаҟа дҭазаарын, дааҭыҵит, Очамчыра дҭалт. Жьаци Маци Хәаҭ инаидгылт. Изеиԥшроузеи, кыр ауаҩы даҟьома, дарҵысуама, иазҵаауа иалагеит. Аҽқәа рзыбӷа ҭынчу еиҳау арҵысуеит. Ари даара ҭынч уаанагоит, иҳәеит Хәаҭ. Нас даацәажәан. Очамчырантәи амҩан ҳахьаауаз, аӷдараҿы акамбашьқәа, ажәқәа уҳәа изымбацыз адәыӷба анырба, ираҳаны абна хыла иасны инылабга ицон. Урҭ уаха игәарымларгьы ҟалап. Егьырҭ зегь урҟәаҵ, алақәаҵәҟьагьы иууа-ишуа рҵыхәақәа рышьҭарҽыланы, еибарыҩны рыҩнабарҵақәа ирыҵаԥалон, митәык аауеит ҳәа ишәаны. Ссирын иҟаз, иҳәеит Хәаҭ. Жьац, уаала, уаха Очамчыранӡа ҳцап, уаҟа ауа дсымоуп, уаха уа ҳаҟазаап, уаҵәы арахь ианаауа ҳалаап. Ҳабацәа зныкыр ари иақәтәахьазу, ҳаргьы иаабахьазу, аӡбахә ҳаҳахьан акәымзар, иҳәеит Мац. Ссируп арҭ ҳаиҳабыраа иҟарҵаз, Кәазан иқалақьха иныҟарҵеит. Аҟармар акәзар, уажәы агәырқьҳәа арацәа аҵхра иаҿуп, аҩны заманақәа гылоуп. Ас ианакәзаалак иаабап ҳәа ҳақәгәыӷуазма? Абас знымзар-зны иҟалоит ҳәа аӡәы иҳаиҳәаргьы лакәс иҳаԥхьаӡон, уажәы лабҿаба иаабоит, иҳәеит Жьац. Уаала, Жьац, ҳцап ҳақәтәаны Очамчыранӡа, ҳара ҳзы уи абӷаҵәҟьап ҳәа умшәан, ҳабацәа зныкыр иақәтәахьазу, ассир ҳзыҟалеит умбо, иҳәеит Мац. Аха, Жьац, аҩны сеилахоуп, иахьа сызцом, абри амчыбжьык ала сцар ҟалап, иҳәан, имуит. Нас Мац абилеҭ ааихәан, адәыӷба днақәтәан, Очамчыраҟа дцеит. Ауха Мац Очамчыра иуак иҿы дыҟан. Ауха игәазхара изҳәомызт адәыӷба аҭыӡшәа. Адырҩаҽны Қарҭынтәи ианааи адәыӷба деиҭанҭалан Тҟәарчал дааит. Мац дааит ҳәа Жьац ианиаҳа, днеин дизҵааит: Ишԥаҟаз ақәтәара, иманшәалазма? Мац даацәажәан: Очамчыраҟа санцоз, ашәапыџьаԥқәа зегьы уҳәа Тҟәарчалҟа иаауазшәа збон. Арҭ зегь Тҟәарчал инеир, егьа абна ду ҳзыҟалап сҳәон. Адырҩаҽны, Очамчырантәи Тҟәарчал санаауаз, ашәапыџьаԥқәа зегьы ԥаса Тҟәарчалҟа ицоз, ихынҳәны Очамчыраҟа ицаны избеит. Даараӡа гәала дусгьы ҟасҵеит. Очамчыраа мҿазы даара имаҷын. Арҭ ашәапыџьаԥқәа уахь ирызнеир, иаразнак иаарысны ихыршьаап ҳәа сгәы иаанагеит, иҳәеит Мац. Нас ашәапыҷыԥқәа наҟ-ааҟ ицо-иаауа ибжьан уҳәама, Мац? Иҳәан, дизҵааит Жьац. Ааи, сара адәыӷба сақәтәаны санцози санаауази ус акәын ишызбоз, аха адәыӷба анаанҿас, ааигәа иҟаз ашәапыҷыԥқәа Очамчыраҟа амҩа иқәыз зегьы досу рҭыԥқәа рҿы ишгылаз збеит, ҵысрак рымаӡамкәа. Зегь реиҳа ссирыс избаз, исаҳаз, адәыӷба ҵысны агәгәа-хга иахьцоз абасшәа аҳәоушәагьы саҳауан. Аӡәгьы унымхан, акәыцә нымхан шәгәы шәҽаныз, аӡәгьы унымхан, акәыцә нымхан шәгәы шәҽаныз. Уара ассир уҳәома, адәыӷба ас шԥаҳәоз? Изцәажәома, уара? Иҳәеит Жьац. Сеидру, ицәажәо-имцәажәо, аха сара убас аҳәоушәа еилсыргон, иҳәеит Мац. Уи уи ауп, аха дырҩегьых гәыԥ шыҟоу Алӡгаӡы ҳаныр, ҳахьынанаскьа арӷьарахь Мықә ақыҭа акәын, армарахь аӡнырцә Ԥақәашь, Ԥаҭқә ҳәа ақыҭа ыҟоуп, уаргьы ишудыруа еиԥш. Аха сара урҭ ирзызуааз, урҭ срызхәыцуамызт. Аха иаалырҟьаны адәыӷба абас иаҳәо иалагеит. Мықә гәыԥ Ԥаҭқә Ԥақәашь, Мықә гәыԥ Ԥаҭқә Ԥақәашь. Уара иуҳәо ҵабыргызар, Мац, адәыӷба цәажәаҵәҟьозаап. Мап анакәха, уара усшәа иуаҳазар ҟалап, иҳәеит Жьац. Адәыӷба иаҳәоу сара ус исаҳау сыздыруам, аха ишуасҳәаз еиԥш исаҳаит, иҳәеит Мац. Иахьоуп ианаа адәыӷба арҭ ҳқыҭақәа рыхьӡқәа азырҵада, иабаҳаи? Деиҭаҵааит Жьац. Акрыздыруа уара, убас аҳәоушәа саҳаит, иҳәеит. Ари амчыбжьала Очамчыраҟа сызцом сҳәан, аха иагьа сеилахазаргьы уаҵәыҵәҟьа сцоит, иҳәан Жьац аҩныҟа дцарц днагылт. Ԥыҭрак ҳамԥсыр, ҳаб ихаан иаҳамбац, иаҳмаҳац кыр аус бзиақәа ҳнарбар ҟалап ари аамҭа ҳазҭагылоу, иҳәан, иҿынеихеит.